Shalom. Horas marihita saluhutna. Tapukama parminggota. Tapasonang ma rohatta. Tapasonang nakpikirata. Jala martang yang nahohom mahita di bagasar rohat tapi. Puji matuhatta marhite-hite edde sian buku edde nomor 550 sia ayat sada sahat ayat tolu. Marhite-hite guarni de bata ama dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohok guarni to di porbadia nama noppa langi dohok tanoon amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah yang go halak partigori mangulu do binahen ni parsihohokna marhapor seaon ala yang go dihalak parjahat dangadong hasonangan haleluya.
tangiang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, say urupi mahami, asa unang madele hami, ujuro hapugoson tuhami, jala unang magopo, hubahe kami akasi lehom-lehom muna dinggani, ujuro pasupasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami, tu arta na dihasyang anon, leho dihami haporsyaon, asa dohot tami, parjabar, di siteanon ni akka na porsya diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Udul mahamu. Tabige ma patik ni debata, ima patik patuluhon, dohot lapatan na, songonom ma patik ni debata. Dang jadi dohonon guar ni debata, yanggo soture dalan na, ayhona uhum na dosugot, akka na marsineang di guarna. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Ausaunang olohita mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujar naroa, manang mangasi marhite goar ni debata. Ay dinatar sosak, dohot tangiang dohot puji-puji yado, si dohonon goar ni debata, songonima patikna atong rak magidugugu mahita mangulahon na hombar tu patiki. Ale Tuhan debata, say parguguy mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen.
Tatopoti ma dosat nagudangi diado pan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali rohami tujulom. Huhilalahami rikokdo asini roham. Disaluhut hami halak perdosaon. Alani ido ubahen hupaserep hami diri nami sadario tujulom. Jala hupar hatopop pami. Tung najuk-juk dohami manibil sian akadalammu nabadiai songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sian julum ala ni dosa nami aidang dilomohon roham hamatiannya kapar dosa alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesa masaluhut hagi duhon nami dohot pangalosion nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahok maasin roham dihami. Marhite-hite panidangion dohot hagogoon ito di porbadia asa tarapul si tuturohanami majuho asa patun tikor jala daulat hami mar pangalaho bahen hasangapon ni guar munabadiai amen. Tabigima hata baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Roma hamutuau asa manguli to dimuna. Asa mangulu to dimuna. Ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna. Songon abit bunga dakdap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Ia
epistel turpu di minggutta sadarion tersurat di Habakuk 2 ayat 1 ayat 5. Habakuk 2 ayat 1 ayat 5 tajahama margati soring songonomma hatani debata. Di atas panatapakku doau jongjong jala tidang ahu tupartano batoan jala manatap natap ahu marnida manangaha sidohonon natuau jala manangaha alusna taringot tu alu-alukku. Ay taringot tu tikisogo dope pangukaponi jala hapogan mariahi ujung jaladang margabus tuksura pelumeba say paimay mamay ay say narodo sugot dang tagamon tartading. Tongon tahe pangoseose do iyang guanggur juka do bawa di bahen dang mar paradianan di paruak do butuhana songon parbeguan jala songon hamatean do ibana naso olo mahap di papungu-pungu tu ibana saluhut akka bangso jala di paluhut tu ibana sude akka marga songonima hatani debata martua doaka na tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amen. Hatidak ko mahaporsiaw tay songon na ni hatidak ko nidong atas sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na sohatu dosan na tumapalangi dohotano au porsea di Jesus Kristus anak di debata na Jehovah na sasaday iman na itubuhon ni si Maria nagebag-gabagian siya ton di porbadia andora suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tuban watoru dung ditanom na mula mangulu di patuluhon na manaik tu surgo lau hundul di siamun debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di si baibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate.
au porsea di porbadia, jala dok sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohok dihasesani dosa, dohok dihatai namando, mulak mangolu sogok daging ni halak nang mate, dohok dihangeluan na sora suda. Amin. Salo hamuna dongan saha porsiaon di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus adorang so jinahaon odolan itikting ni huriat tadi hari Minggu sadarion atas guarni Parhalado HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta parjolo mau pasaat hami hata horas-horas tuhita saluhuna dohot tuaka dongan naon dope rap marsaur di permingguan HKBP Yogyakarta sadarion upasaatami ma tabi sien bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus horas madihita saluhuna urutusi tabi gema odolan tikting ni huriata sadarion jalaboi tajaha di papan pengumuman ni huriata manang marhite soft copy tikting di grup wilayah manang kategorial na parjolo goar lapatan dua topik ni minggu tanggal 14 Juni 2026 guar minggu paduahon dung Trinitatis topik minggu di Pittori ala Haporsiaon na paduahon pakubasion ibadah pukul 15.30 parjamita na pinasa ni amang padita Ucok Fernando Hutasoit MTH Parageda situa amang situa Baldrik Siregar partiting hamisad diri situa HR Tambunan petugas pilihan song leader pemusik operator slide operator sound operator kamera bui mata jaha di layar na patuluhon pertangyangan wilayah di bagasan mingguon hari Rabu tanggal 10 Juni 2026 pukul 10.30 di wilayah timur keluarga R Raja Guguk inang VP M Boru Panggabean inganan di Sopogudang Rabu tanggal 10 Juni 2026 pukul 10.00 WIB wilayah utara dibagas keluarga HJP Lumbantoruan EV Boru Pandia alamat Jalan Damai Indah 110 Sada RT 011 RW 030 Sinduarjo Sleman asa sudema akar ruas mandohoti pertangyangan hombar tu wilayah nabe popaton ulan di kategorial bui mata jaha di papan pengumuman palimahon PA sekolah minggu dohot parmingguan sekolah minggu parjolo hari Sabtu 20 Juni 2026 masuk pukul 10.06 WIB di Patupado PA dana sekolah minggu di ruang nomensen ima nama jabui natorasni Safira Siregar dohot Marnala Pasaribu di Pangidoma akka ya nakota sekolah minggu laho mandohoti partangyangani na paduahon hari Minggu tanggal 21 Juni 2026 Warhat do perwakilan guru sekolah minggu dohot anak sekolah minggu mengibati pospel HKBP Wonosari permingguan sekolah minggu mardalan songon nasomal di HKBP Yogyakarta naponopon ruas napida mamuka sadarion Minggu 14 Juni 2026 keluarga AKBP Purnawirawan M Marpaung SHMH do inang de dokteranda PR Boru Naibaho do dua yanak konna pidda huria manasida tu GKJ Gejayan sian wilayah pelayanan wilayah barat anggiat magabe keluarga naburju di Pargugoi Tuhata papituhon kegiatan parguru melua khusus sadarion Minggu 14 Juni pukul 10 sada di Patupa ujian tulis
di ruang Unike. Paduahon ujian lisan Rapon Natoras dari Sabtu tanggal 20 Juni 2026 pukul 10 sadawib diuruti geladi bersih. Napatuluhon Malua Manang Sidi di hari Minggu tanggal 21 Juni 2026 di permingguan pukul 10.5 wib. Bawaluhon mangapuli sian huria. Nunga di patupa huriata pangapulion di bagas keluarga F Simarmata inang SA boru Sipahutar. Ima na di hari Selasa sia Juni 2026 pukul 10 walu. Maringanan di sekretariat. Sialanong jumulu di alap Tuhan Simatuani amang F Simarmata di hari Nasalpu. Napaduahon di patupa huriata do pangapulion di bagas ni keluarga R Raja Guguk VP inang VPM boru panggabean. Ima di hari Rabu 17 Juni 2026 pukul 10.30 maringanan di Sopogodang. Sialanong jumulo di alap Tuhatta Simatua doli ni amang R Raja Guguk di hari Naung Salpu. Basiahon pembagian hadiah kejuaraan Parehon Ama HKBP Yogyakarta pas 10-hon Parheheon Ama Resort Yogyakarta pas 10 sadaon pas saat ulos sian huriata turuas nomor umur 70 tahun nunga berdalan di ibadah pukul sia 12 ulang tahun punguan inahana na 20 tahun. Hombartu perayaan ulang tahun punguan inahana na 20 tahun di Patupado Kebaktian Padang ima di hari Selasa 16 Juni 2026 maringanan di Bukit Alam Bandungan nani uluhon ni pendeta resort marpungu di gereja pukul pitu jala borhat ma pukul pitu 30 anggiat ma di ramoti Tuhatta pardalanan nasida suang songoni mulak tu Yogyakarta di bagasan Hahipason 10 tolu persagion paturehon taman di halaman ni Garejata Boy Mata Jaha di papan pengumuman 14 kunjungan gerejawi menang tamu Huria hari Minggu 21 Juni 2026 naro marsakap do ro pospel Madiun HKBP Resort Solo anggiat matoktong di ramot itu hatta perdalanan nasida 10.5 buah-buah tutup kunci gerbang ni Huria hobar tu haputusan ni sermon parhalado mamuka mingguon laho mengabati akka tahi-tahi ni halak nahurang dinggan jala jadi tutupon menang kucion ni koster Huria ma sudepit tu gerbang ni Huria di pukul 22 wib budari dibuka muse pukul 5 wib manuguk nai mariteon tu sude parhalado do ruas suang songoni akka kategorial dot seksi-seksi di Huria asaboi mangaradoti partikiani di sude akka ulaon pelayanan 10 bazar nungamar dalan di ibadah pukul sia 10 pitu kiuris ni Huriata di Patupa Huriata do kiuris BNI dot kiuris BRI pas 10 aluon haperluan tu pembangunan Boy Mata Jaha di papan pengumuman pas 10 siaun mengaluli pengajari tu guru sekolah minggu bajar-bajar manang remaja multimedia song leader tim musik dohot operator sound pinangido maturuas nauka rohana laho mangurupi pakobasion ni Huriai asa parsidohot mamelehon dirina laho pauliulihon akan rekod hobar tu talenta nabi asa mendaftar tu sintua manang tu sekretariat ni Huriata 20 mengelului parhobas manang tenaga volunteer seksi kesehatan pinangido haradeon ni akan aposo na ukar rohana gabe tenaga volunteer laho mengurupi tim kesehatan siala nonglus kuliah aka parhobas nasalpu
Arop roha adongna rade jaladang ikon berlatar belakang medis. 21 pasahaton selamat ulang tahun hari hatutubu dohot pardongan saripeon. Saluhut perhalado do ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun matu ruas na mangolopon hari hatutubu dohot nahot ripe mamuka tanggal 14 sahat 20 Juni 2026. Hatani dibata tu ruas na berulang tahun. Alai gokma dibagas di basa-basahon dibata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohok dame di bagasan haporsyaon asalam sumurung hamu marpakirimon pinar gogoan ni todi parbadia Roma 15 ayat 10 tolu. 22 ruas namar sahid di rumah sakit dohot nagale dope pamatangna di bagasna. Tatangnya koma akadongata namar sahid di rumah sakit suang songoni dohot na di bagasna ganup. Setibuma malum jalahipas toktong di pargogoi dohot di pasu-pasu tuhata. 20 tolu bunga di langgatan. Bunga di langgatan di permingguan sadarion 14 Juni 2026. Ima sian Sintia boru perangin-angin. Mulai tema di keluarga jala saya ditabai tuhat tama pasu-pasu na tunasida. Tahun 2026 nungga be marisi ganuk minggu di akar ruas narade boy mamangisi tu tahun 2027 asa menghubungi inang situa boru nadeak. Pinangido tu ruas na ukat rohana na laho parsidohot merangkai bunga ganup hari Sabtu di gereja asa Roma bergabung moliate. 24 Bibel si jahaon boy mata jaha di papan pengumuman. 25 jadwal haret tahun boy ma taparawahaon di papan pengumuman. 26 parhepengon ni huriata boy mata jaha di papan pengumuman. Songonima titing ni huriata di bagasan samingguon di batamana setutong mangaramoti. Salam. Maret de Mahita. Dameni debata nasumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hurian itu hatta Allah hurang sikop dope nakingan tedehon
lima sia poin aparjolo buku edetai taulahi majolo marede asa tapasomal-somal mengedehon ede natikos teh marite buku edeta. Tolong dulu multimedia buku ND 559 hanya di ayat 3. Jangan lupa kalau ayat terakhir itu harus kita nyanyikan amennya itu. Silakan permusik sedang solider. Kita buka firman Tuhan hatani debata suratnya Apostol Paulus tu Galatia 2 ayat 15 tu 20 sada. Galatia 2 ayat 15 tu 20 sada songnon mahatana halak jahudihian dohami idada pardosa sian aka parbigu alai odo hubotohami sian hapor siaun di Jesus Kristus sabingdo dapotan hapitoron jolma idada sian ulaon patik dibaheni unang hami gabe porsea di Kristus Yesusi asa dipitori hami sian hapor siaun di Kristusi idada sian ulaon patik edang dapotan hapitoro nasa namar daging anggosian ulaun patik alai molo pardosa tardapot nang hami naneng pitor marhite-hite Kristus dagabe sita dosa do Kristus disi daoma anggoi ayu pajongjong do diriku pangalaosi molo hupauli muse nang hulohai ay nunga mate au dipatiki hinorhon nipatiki asa mangulu au di debata rapon Kristusido au tarsilang idada au be na mangului nuaing Kristus do mangulu di bagasan au ia mangulu pe au nuaing di bagasan daging mangulu marhite-hite haporsiaun di anak ni debata na makoholungi au jala na mangaleon dirina humokop au dang hubolokon asiniro hani debata ay out adong hatigoran marhite-hite sian patiki magopoma hamamate ni Kristusi huren itu hatta fokus di jamitata sadarion di dogma di topik di pitori ala haporseon dibenarkan karena iman. Kenapa begitu? Ahado huroha masalah di huria Galatia ubahen fokus nih topik mingguta di pitori ala haporseon dibenarkan karena iman. Halak Galatia nunga gudang nagabe Kristen ala parbaritaon Apostol Paulus ngatorop halakna porsea di Yesus Kristus hape Roma halak Yahudi madok tua kahalak Galatia melotabereng di peta Galatia itu di manakah? Dia di sebelah utara Yerusalem. Dia bukannya di kampung Yerusalem. Berarti penduduknya ialah godangan sian bangso Junani manang bangso naso Yahudi. Roma tutu halak Yahudi nang mian nang tinggal di huta Galatia. Hidok masongonon. Hamua kahalak Kristen di Galatia.
ikon radotan muna do uhum patik, ikon radotan muna do parsunaton dohot sipanganon asa malua hamu intina kadongan sahuria dan cukup holan mudarni Kristus asa malua ala ikon dohot do ima radot di uhum di patik nang di parsunaton manang di sipanganon. Diberi si Paulus may nama saya ngagabe salah be ngahira naing mulak nama halaki tuha Yahudion tadi konon nama asini rohani debata. Ini enggak benar lagi ini, kata Paulus. Ini sudah sesat ini sudah menyimpang dari ajaran anugerah Tuhan. Itu makanya sebenarnya khotbah ini khotbah yang marah Paulus itu. Muruk dosi Paulus di son. Marah dia. Mengapa? Karena orang-orang Kristen di Galatia itu mau kembali lagi ke laptop, mau meninggalkan imannya kepada Kristus, mau kembali lagi kepada kejahudian. Padahal mereka sudah mengatakan au porsia di debata ama, anaknya Tuhan Yesus Kristus, au porsia di todi purbadia. Sudah mengatakan begitu. Akadongan sahuria imajo poina parjolo ala neng mulak halak Kristen di Galatia tuha Yahudion. Dungi molo halak Yahudi on ma poin paduahon latar belakang ni turpuk. Molo halak Yahudi di Huria Galatia hira memandang sebelah mata do halak naso Yahudi. Orang-orang Yahudi memandang sebelah mata orang-orang Yunani. Begini dibikin pikiran mereka, hanya orang Yahudi lah yang masuk surga, yang bukan Yahudi masuk api neraka. Ini kesombongan rohani. Sudah memandang sebelah mata, menghakimi orang, membuli orang. Jadi Paulus melihat, wah udah nggak sehat lagi nih, nggak sehat lagi. Sudah ada ketinggian hati, kesombongan rohani, menganggap dirinya lebih saleh, menganggap dirinya lebih kudus, menganggap dirinya lebih baik, menganggap dirinya lebih hebat dari orang lain. Ini sudah nggak benar lagi. Itu makanya khotbah ini betul-betul Paulus mengingatkan, holan alaniha porsiaudo, hanya karena imanlah kita itu diselamatkan. Hamwa kamang hamwa kenang remaja na pasubulung hita na marminggu di Arianon. Buha rikot do patik di hita. Bagaimana? Masih pentingkah 10 titah itu kepada kita? Yes, perlu. 10 perintah Tuhan itu sangat penting bagi kehidupan kita. Karena apa? Karena melalui patik, marhite patik ma tadao tado ahado dosa. Dia do lomo ni rohani debata, dia do sogo ni rohani debata, songon sorminan do patiki, odo na boi ula honota, odo na ikon sipasidingon ni rohata, ido patik. Jadi halak Kristen ikut do mangulahon patik, alai idada marhite patiki haluau tadaung, alai marhite hite mudarni Kristus do. Ido ubahen molo mangulahon patik au, kalau aku berbuat baik, kalau aku berbuat baik, mengasihi orang, bukan supaya aku masuk surga. Saudara-saudara berbuat baik bukan supaya Anda masuk surga, tetapi saudara-saudara berbuat baik karena bentuk pengasihan saya kepada Tuhan, bentuk ucapan syukurku kepada Tuhan, karena namaku sudah tertulis dalam kerajaan surga. Beda ya. Konsep Kristen itu konsep anugerah, belas kasihan Tuhan, anugerah Allah yang diberikan kepada kita secara gratis dan cuma-cuma.
Jadi saya berbuat baik karena Tuhan terlebih dahulu berbuat baik kepadaku. Saya berbuat baik bukan supaya saya masuk surga. Jadi saudara-saudara, kalau berbuat baik, memberikan persembahan karena, bukan supaya, karena Kristus telah lebih dahulu memberikan anugerahnya kepada kita. Itu makanya sola fide kata Martin Luther, keselamatan hanya karena iman. Saya melakukan patik 10 perintah Tuhan karena saya sudah diselamatkan Tuhan. Bagaimana zaman ini sekarang? Apakah situasi yang terjadi di gereja Galatia itu terjadi juga di zaman ini? Kita menganggap diri kita lebih saleh daripada teman kita. Kita mengukur, mencengkal orang. Ah, kau masuk nerakanya, kau gak pantas kau dekat dengan Tuhan. Saya ini, pendeta ini, yang lebih pantas dekat dengan Tuhan. Apakah masih ada kesombongan rohani di antara jemaat sehingga terjadi kelompok-kelompokan, menganggap kelompoknya lebih hebat, lebih kudus, lebih suci, lebih bedia, lebih masuk dekat dengan kerajaan surga, dan menganggap orang dengan sebelah mata? Saya nggak tahu apakah ini terjadi di tengah-tengah jemaat Kristen. Hamwa kamang, hamwa kenang, akang ginami napa subulung. Lihatlah, tidak bisa dengan perbuatan apapun, sehebat apapun, sejago apapun, sesaleh apapun, sebaik apapun, kalau karena kita masuk dalam kerajaan surga, enggak bisa. Tak ada satupun orang yang mampu dengan sempurna, perfect, tanpa celak, tanpa cacat. 10 perintah Tuhan dilakukan dengan baik, tak ada. Yakobus 2 ayat 10. 10 perintah Tuhan, 1 kita langgar, semuanya sudah dilanggar. Ada yang sanggup? Ada yang sanggup di antara kita? Tidak. Tak ada satupun manusia yang bisa sanggup melaksanakan 10 perintah Tuhan. Hanya Kristuslah yang sanggup melakukan dengan sempurna 10 perintah Tuhan itu. Itu sebabnya kita harus di dalam Kristus melalui iman. Asasi kop patik di debata taulahon. Ido ubahen gabe patik makkoholongi debata, dohot makkoholongi dongan jolma. Ido patiki, saya mengasihi Tuhan Allah dan saya mengasihi sesama. Kuren itu hatta adong sahalak teolog yang mati martir karena kekejaman Hitler Nazi yang bernama Dietrich Bonhoeffer. Dia menulis sebuah buku The Cost of Disciples, harga seorang murid. Dia mengkritik konsep anugerah murahan. Dia mengatakan begini, orang Kristen itu adalah orang Kristen yang mahal. Jadi saya dan saudara-saudara Kristen yang mahal. Karena apa? Darah Yesus yang mati di kayu salib itu mahal, nggak bisa dibeli dengan harga berapapun. Mudarni Jesus naung durus di haupinar silangi arga doi, arga anak nana sasadaido di lehon asa malua aurap dohot harmu ido bain arga do mudarni Kristus. Dari teologi itulah muncul orang-orang Kristen itu adalah orang-orang Kristen yang mahal. Jadi saudara-saudara itu mahal. Yang cewek-cewek ini mahal, yang cowok-cowok ini mahal. Jadi jangan bikin rendah dirimu.
Jangan jadi Kristen murahan. Harus mahal ini bicara saya ini, harus mahal ini perbuatan saya ini, gak boleh lagi sembarangan. Itu makanya tadi dikatakan si Paulus, dada aube nama ngulun waeng dang aube. Bukan saya sekarang lagi yang hidup, bukan, tetapi Kristus lah yang hidup dalam diriku. Nggak gabe Kristus benuaeng di bagasan diriku, maulo Kristus tu nuaeng di bagasan hamu. Arga mahamu akama kainang akan apa sebelum nami arga mahamu. Kalau ada yang bilang bakar, jangan mau bakar. Kalau ada penghasut yang bilang serang, jangan mau serang. Orang Kristen itu mahal. Kalau ada yang bilang contek, jangan mau contek. Hei, saya ini mahal loh, nggak murahan saya ini. Karena darah Yesus itu mahal. Nggak mau lagi sembarangan aku pakai mulutku, nggak mau lagi aku sembarangan aku pakai telingaku, nggak mau lagi sembarangan aku pakai tanganku, kakiku, seluruh tubuhku. Aku nggak sembarangan lagi. Ini mahal ini, nggak murahan aku ini. Semua Anda itu mahal, tak terbeli. Unang gabe marisuang akadongan, jangan jadi sia-sia hidupmu, kasihan hidupmu, jangan. Karena Anda sudah dibeli dengan harga yang lunas. Darah Yesus itu loh sudah dicurahkan bagimu. Yesus sudah mati untukmu. Itu sebabnya Dietrich Bonhoeffer mengatakan, kembalilah ke jalan Tuhan. Gak ada yang bisa kita buat. Makanya itu kan dibenarkan di itu kan kalimat pasif. Pasif berarti saya diam. Gak ada apapun peran saya diam. Yesuslah yang membenarkan saya. Sejahat apapun saya, serusak apapun saya, senajis apapun saya. Orang bilang saya sampah masyarakat, oke. Tapi di hadapan Yesus, saya dibenarkan Tuhan. Bayangkan, dunia sudah menolak saya, dunia sudah membuang saya, dunia telah mengacuhkan saya nggak dianggap. Tapi di hadapan Yesus, saya dibenarkan, saya disucikan, saya dikuduskan, dan saya diselamatkan. Itu makanya saya orang Kristen yang mahal. Sejahat apapun Anda, serusak apapun hidupmu, Anda bilang hancur masa depanmu, dalam Tuhan tidak. Anda bilang rusak hidupmu, dalam Tuhan tidak. Tidak ada yang rusak. Karena kita dibenarkan Tuhan. Itu sebabnya mari mulak mahita tutuhani marhiteha porsionmu. Bahasa Yunaninya pistis. Pistis itu iman, benih. Benih itu tahu kita benih ya. Kalau kita suka benih pohon mangga misalnya, kita beli benihnya, kita siram, kita tanam dulu, siram pupuk, kita rawat dari yang benih menjadi pohon mangga dan menghasilkan buah. Itulah iman. Iman timbul dari pendengaran akan firman Tuhan. Sekarang iman itu sudah ada dalam hidup Anda masing-masing. Sudah ada di sini iman itu. Sudah ada di sini iman itu. Untuk itu jagalah. Hiduplah dalam iman. Hidupku bukan aku lagi yang hidup. Bukan lagi perkataanku lagi yang hidup. Bukan lagi sikapku yang hidup, tetapi Kristuslah yang sudah menguasai aku. Sehingga apa yang aku ucapkan, apa yang aku lakukan, semuanya tergantung kepada Kristus. Apakah Kristus senang dengan perbuatanku? Apakah Kristus senang dengan ucapanku? Untuk itu tiap hari aku bermohon supaya Kristus mengendalikan aku, karena aku Kristen yang mahal. Amin. Martanya mahita. Mau lihat tema diho oleh Yesus Tuhan nami. Nong dipitoriho hami marhite ha porsion nami. Dada alani hami, holan alani hodoi. Mangulahon patik pe tadani ha porsion nami do itu ho. Tadani roha hamulateo nami tu ho. Rikot do mangulahon patiki.
asa hubuto hami dia dolo moni roham dia doso gono riham. Ajari hami Tuhan akena konmu akar wasmon pasu-pasu nasida diaka pacarian parkerejoan sinur na pinahan ma gabe matutunan niula torop do sian haminaro dison akan napo subulung na marsiajar di tonga-tonga ni kota Yogyakarta hon dot aka humaliang ale Yesus Tuhan nami debas sian nasida nunga mamolus ujian akhir semester jala debas sian nasida adong dope na mengadopi ujian akhir semester manang nadia pe rupani keadaan nasida nuaing marhite status mahasiswa urupi maamang akan naung sidung ujian dohot na lagi ujian di bagasan mingguon pasu-pasu nang nasida na sedang menyusun proposal lahotu skripsi tesis manang disertasi urupi manasida songoni nang dia karwas di huriamon atik tunga dong gok aka pergumulan aka parukilon aka parniahapanna parsiorio nasida Tuhan toko matutu nama ngapuli lehon semangat lehon jala keluar asima roham pergogoy masude kayana konmon muliate manunga hubege hamina kingan di tikting namasa di bagasan mingguon borhatma di hari Selasa marsugut aka punguan inahanna pasu-pasu di pardalanan di patupado nang partangyangan pangapulion dohot partangan wilayah nang aka ulaon kategorial ale Yesus Tuhan nami bahen sangap diguar mematutu aka ulom di tonga-tonga ni huriamon aka namar ulang tahun pardongan saripeo nang hatu tubuh nang namar sahit pe pasu-pasu saluhutna mulak sen parmingguanon Tuhan ajari mahami jala dongani mahami dongani akayana konmon nambar kendaraan nabi atong Tuhan pargogoy mahami pakulingi mahami paingot hami rajai hami halak Kristen na argado hami al argado hami ditubus marhite mudar munang durus deho pinar silang muliate madiho marhite Yesus hami martangiang amen hita marede dohot pasahaton pilihan
Riata tu debata martang yang mahita ali debata manami na di bandua gijang hodo haroroni saluhut seleon-leon na dinggandot nasa ulibasa na mauliutus upasat hami ma sia na nilihon mi tu hami pilihan nami tu ho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti tudim asalam utada hami godang ni seleon lehon mi tu hami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di banua gijang say pinorbedia maguarmu say Roma harajaonmu say saut molomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami to gihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala saya sima rohana marni daho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala saya di pasaor honma damena tutodim. Oh